Tronglaobi khul tamna nongmei kaptharakkhre Central Force sing yengduna leire khunja sing kuki khulai fiber singna ngaihak laitana chingkhong singya da leire bamaite singi khulda nongmei kapsinduna lakna bagi mawngum chathaba thong leptana chathari thogdogasi manung channa ngarang Tronglaobi khulda nongmei kapsilakpada Central Force ki personnel singna kumhai yengbugum yengduna leikhre IRB personnel amasung khun ngakniba volunteers singna handuna nongmei kapnakhre thogdogasi matangda pausi asina phangba paugi matung inadi thogdogasi ngarang numidang pung 10 rom tabada thokibani Tronglaobi maningda leiba kuki khul singdagi Tronglaobi tamna kuki khulai paiba singna nongmei round kaya kapsilakhi maduda Tronglaobi high canal da leiriba Central Force ki personnel singna yengduna leibadagi khoisaunarba khul ngakpa sing amadi IRB personnel singna handuna nongmei kapki nongmei kapna badu chaurakna pung ama hena chathaki hairi thogdok aduda maikei ani gi marakta asok apan gi paudi leite hairi panba yai thangjing singa thangnana BSF amadi CRPF personnel singsu leiri bani thogdok asigi matangda mafam adugi khunja singna hai kuki singna toina maitei khul singda nongmei kapsinduna landarabasu Central Force ki personnel singna kuki khulai fiber sing asigi mathakta action amata lokhatana leiba asi laibak thi bani hairi